Tere! Et minu kõrval on siin üks ajalooliselt oluline laud, et selle laua taga peeti rahuläbirääkimisi kahel korral. Mõlemad rahulepingud, mis vaieldi paika selle laua taha, said siis allkirjad alla 1920. aastal. Et esimene neist sai allkirja neist rahulepingutest siis 1920. aasta 2. veebruaril. See oli siis Eesti ja Nõukogude Venemaa vahel sõlmitud rahuleping. Ja teine Tartu rahuleping oli siis 14. oktoobril 1920 allkirjad saanud Soome ja Nõukogude Venemaa vahel sõlmitud rahuleping.